Assalamualaikum, selamat datang di channel Mama Rafa. Hari ini Mama Rafa mau masak nasi jagung. Hari ini Mama Rafa mau masak 3 menu ya. Nasi jagung, urap-urapan, dan juga ikan pedak ya, bumbunya ikan pedak ya. Dan ini bahan-bahannya, ini ada sayurannya, ada kacang panjang, kangkung, toge, ini teri. Nah, ini bumbunya kulup ya, urap-urapan. Kalau orang Jawa tuh namanya kulupan. Dan ini adalah kelapanya. Dan ini bumbu-bumbunya yang buat ikan pedak ya, ada bawang merah, bawang putih, cabai hijau, tomat. Ini ikan pedaknya ya. Nah, ini daun bawang ini buat taburan ini nanti ya. Selamat menyaksikan. Kita rebus kacangnya ya. Mengukus nasinya. Goreng teri. Goreng ikan pedaknya ya, tahu ikan pedak.
Kita tumis bumbunya ya. Ikan peda tidak usah pakai garam lagi ya, karena udah asin. Tuh, sudah mateng. Tuh, nasinya, nasi jagungnya, urap-urapannya, teri. Ini oseng ikan pedanya. Terima kasih sudah menonton. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum.